Kha srangya wngwi tongphuru chwng uansugo, omtwi hai kaisa thaio achugwi tongwi mankhe teisa kha srang kamo hinwi. Aro hapung hatai twisa kinaro achugwi ma tongkhe bwswk se kha srang kamo, amtwi hai ta. Hwnkhe tini no o video chwng amtwi haino kaisa thaio thana nai tongo. Nagaland ni Kohima district o no kwlaio. Kohima city bai 40 kilometer hakchal o location wngkha Jalukie. Omo kaisa valley no hapung hatai bai kitingjak tei sachwlangni jorao oroni twisa kaisa tongma bo belai kheno kwchwng wngwi tongo tei khwrang jiji khai buphang waphang bo belai kheno chwnajak. Good morning, good morning friends. Haino hai lamsok phiro tei kaisa episode o Nagaland. Norok khal tongmai khe ready wngwi tongo. Yang o naidi kitchen, homestay ni, chini homestay ni kitchen bwswk kotorma. Belai kheno naithotok wngwi tongo tei oro songwi bo chai mano iko. Bol bai songwi chai mano. Hwnkhe gas bo tongo. Hwnkhe tabuk chwng breakfast prepare khai tongo. Maggi songnai tei coffee to nwng se paikha. Maggi rok paitujak. Tabuk chwng thalaini chini room phunuknai. Room bo de naidi. Norok details nangkha hwnkhe timetable rok joto kisu menu rok nainani screenshot narwk di. Contact number rok joto tongo. Hwnkhe amoni yagulo naisidi chini room. Kaisa room no oro no pal khe thui mana jat norok hwnkhe amtwi hai ri ni stand oro ri tonwi mano ta. Amo kunu aswk wngkha room ya, just budget friendly room no, aswk kunu dam ni room naliya. To washroom rok tongo. Hwnkhe yang hwnkhe ko Jio fiber oro Jio norok internet connection nangkha hwnkhe oro fiber use khai mano. Wa nahadi ko chumui butul butul siyari phano hwnwi dubui dubui. Mar khaino mo chini homestay ni ko gate o. Chini homestay ni mung naidi Hostel Inn hinwi. Oro no tongo chwng. Hwnkhe ko yang photo bwjang bai ready. Wa, tini Agartala temperature bwswk saiman mo video je dino shooting tongo. 30 degree kajak tak phungni 8:30 bai tong. Phungo sa aswk. Oro kwchangma naidi. Light on khai rilai kisa, andar gundra ni tongkha. Ridi jotono, jotono ribaidi. Hello guys. Yes, light on kha. Belai kheno aesthetic room hino homestay mane naithotok kisa peace, calm, homely feel wngo ta. Hwnkhe oro tei tini kebo kwrwi chwng simi no guest. Hwnkhe haini bagwi chwng pura chwng simi omo nok nok kaisa wngjak. Yang eko breakfast khaina. Yang eko breakfast khailai tongo. Maggi. Maggi chai sani light food, dibo rogo cha sinai ta wngkha proper rice. Abo Maggi bai no kam choli thanai, phat phat nohono si. Homestay ang norokni bagwi phunu phunugo, norok tongkha phaikha hwnkhe consider khaini phano tongna bagwi hinwi norok bai kisa helpful wngthu hinwi. Hwnkhe o homestay chwng tini tongmani homestay ni mung khe Hostel Inn. O jaga no chwng phaikha, omo city bai kisisa chalo, city ni mane main city bisingo ya, city ni kisa outskirt area da, tak chini Agartala no naikha hwnkhe Agartala ni Nandanagar hai amtwi hai kha. Hwnkhe oro simi city hwnkhe like main city thana hwnkhe romdi taxi kaisa romwi 40 rupees nango ta. Chini omo hwnkhe chini tongma nok hwnkhe oro hwnkhe oro ri dogan rok bo tongo na hwnkhe paimano hwnkhe grocery shop bo tongo. Oro facility tongo ta, yang tei dogan tongo oro bo tongo. Homestay o breakfast khaiwi chwng chini destination ni bagwi lam rwlaikha. Naithotok thaio siyari bo lob lob wngjak, khao bo khatung khajangjak. Watwi kisa misa phaimani yagulo watwi sekrakha. Hwnkhe tabuk chwng chini destination bwkhak teisa lam riphikha. Hwnkhe weather belaino kaham wngwi thangkha. Yang destination bwkhak sogwi rwrwk, khatung khaja bo wng rwrwk, hwnkhe sal bo kaham wngma bagwi belaino kha srang laijak. Hwnkhe thangtwtwi amswk khe view naithok naithok, scenery amswk khe naithogo. Bwmtwi khe amswk travel khaimani watwi sek sek jotono pogwi thangbaikha. Hwnkhe tabuk chwng chini destination bwkhakno sogwina kasukha, tei kisisani bisingo sogwinai. Lama naithok naithok, chumui budul budul naite naite phai sokbaikha chini tinini destination eba tinini location eba tinini thaio Jalukie. Thaya swkang o to dokan kaisa tongo, manwi rok kisa pai twlang gana. Hwnkhe phungo kun chajak hwngwi papor kaisa chai tongo, hwnkhe papor chabai chwng chini valley bwkhago lamlai sinai. O valley naidi bwswk naithok. O Jalukie wngkha Kohima gana o no, Kohima bai 1 hour hai chalo, hwnkhe oroni twisa hindi, oroni hapung hatai hindi belai naithotok, haini bagwi oro borok rok bo phailaio. O location ni mung no wngkha Jalukie, amswk khe naithogo, amswk khe naithogo, mo hanging bridge, mo river, omo pahar, omo kheto awarok bebak naithok. Tak photo bujak na oro kaisa. Tola o thangnai gana dongtwi hai kisa twi rok tangnai anta oroni. O ma, amswk twi thanda o, belai khe thanda twi. Amswk khe thanda o ma. Pura twi thanda. Ekdom clean, amswk khe clear mo twi. Ba, ba, ba. Mokol khe sui mana sinai. Sranani. Ba. Belai kheno oro khakchang o, omtwi khlapsa aswk tongkha hwnkhe ba. Pura khakchang khanai peace. No words. Incredible, mesmerizing view pura mo thanda, peace, pura peace o jaga. O view ni bagwi tam sanai amswk khe naithok, ang omono aswk khe social media mane Instagram hindi YouTube rogo se nukmani, mane bui thangwi video khaima rok nukha, belai khe naithok tongjago, phaina muchungmani finally tini sokpaikha o jaga. Mane ani thani words kwrwi o jaga ni bagwi ang express khainani fully mesmerizing aswk khe naithok o twi. Oi ukulogo kheto awar, ukulogo pahar, mane weather bo omtwi hai aswk khe thanda pura. Norok video nai I hope feel wngwi tongna omtwi hai omo. Tei kaisa interesting fact sawano Jalukie ni bagwi, oro masingni jora hwnkhe froze wngthango, borof kwlaio, amswk kwlai phano to omo pura froze wngwi ekdom white wngwi tongo ta, omtwi hai. Aro photo rok bujak paikha, swrapsa jora tongkha. Tang khe yang phasingo bo o twi o no tukuna bagwi thalai tongo. Tukui da mano naikhe ta bwtwi hai twi, twi to belai thanda. Hai phano phaikha ba tukui thana muchungo ta. Aya. Amtwi jaga o phaikha hwnkhe jabra tola hai jaga phaikhe kisa khel khaidi, wa rikha buphuru jani bo kwrwi kha, thwi simi nuksu buphuru jani wa rwmani. Jabra tola twi mang hwnkhe uma jaga sokphai kha iko. Aro tuku sinai yang phasingo. Tuku lai gana tabuk. Jokhonwi lam laikha, phirok sinai. Tuka kon paikha, ri rok change khai paikha. Finally amswk, tamna amswk jaga naithokno yakarwi thangma tongo.